Kardom don marli atum. Ajak dingklu phit puthot pini RB Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kurvangthu kardom chepajir-iklo. Don marli atum, pini masapso apor chensi nanglitum aphan Karbi lamthe kimi a-video nangli vanpi-iklo. Pini Karbi lamthe kimi a-video along ilitum pangcheng pon-ik aphrang la neli YouTube channel nanglitum jongsi subscribe-ik lang pute subscribe-ik ringti non, lapen ning nangpathedun-ik bomnon, to tangte dari pen pangcheng pon-ik phit lonang. Pini kechengsi alamthe labangke research. Research aphan ke ilitum Karbi alam pen ke tarlip pulo. Adunthu alamthe labangke misbehavior. Misbehavior aphan ke ilitum Karbi alam pen ke klem pharcho pulo. So adunthu alamthe labangke dictionary. Dictionary aphan ke ilitum Karbi alam pen ke lamarjong pulo. Adunthu alamthe labangke translate. Translate aphan ke ilitum Karbi alam pen ke lamlar pulo. Don marli atum, ilitum kadokave don tame ipi Karbi alammet kapachanji aphan Karbi alamthe kimi lapen achocho alam kacharli kenangsot. Lasi neli ta nanglitum apharman, emethang apharman, kaikevang tame kethek kere kachini, ante kelongdun ason an nanglitum aphan thanpon pachini pon-ik bom. Adunthu ilitum charli pon-ik lonang, labangke mythological story. Laphan ke Karbi alam pen ke porom pulo. So adunthu alamthe labangke example. Example aphan ke klemthan pulo Karbi alam pen ke. Adunthu alamthe labangke history. History aphan ke ove lir pulo ilitum Karbi alam pen ke. Adunthu kenangsot nai alamthe lake menmen konane pen menmen ekdom tengkheng dut iti dut ma diti, laso alamthe aphan English pen ke sudden attack pulo. Sudden attack aphan ke Karbi alam pen ke tumpra pulo. Don marli atum, pini kejutsi alamthe alanglitum charli pon-ik lonang, labangke internal, heartfelt pusi. Kenangsot nai alamthe lo. Internal, heartfelt alamthe aphan Karbi alam pen ke sengkun. Sengkun kimi pu ma didi, sengkun pu-iklo. Lasi don marli atum, pini video ke lapu-an-ik avelo, kadokave sami tumethak me kardom.